Sta per venire, per arrivare il secondo ospite della giornata che abbiamo visto i ragazzi prima, tra Luca, Francesco e Ludo. Adesso sta per arrivare, anzi sta arrivando, è proprio qui dietro la porta, mi ha citofonato Ciccio Merolla. Vediamo, dovrebbe scendere adesso. Eccolo qui, eccolo qui. Vabbè, lui è la sua moda trasandata. Ma sai, lui non ha bisogno di presentazione, che è un grande rapper, Oh, ok, che abbiamo fammi qua una bella presentazione. in Campania, e quindi ormai a livello, insomma, italiano, e quindi le sue canzoni sono anche in classifica, quindi è un mio piacere averlo dentro questo progetto. E lui canterà un pezzo al quale io sono molto legato, che è Oriente, oltretutto è scritto da me. E quindi non vedo l'ora di sentirlo, quindi a tra poco con Ciccio Merolla. Ciao. Quando è freddo te fa sospirare. Come ferite le creature in Africa, trasindi il raffico di mitra a Tripoli, cacca di si straccia con i pezzi cielo, pensici, che tu su niente e quando passa manco più potente può fare niente, a niente stretto ci teniamo la vita, che deve scritto nei libri i diritti dell'uomo, un popolo che dal futuro tira innanzi, non sa ci fanno come, l'orma fortuna mi sa che in terra, a due linguaggi che sta fame, a guerra, urla là, firma non sparare. Tenete il secondo che sta qua. Aspetta, prima un attimo. E finisce buono perché chiude bene il Tutto quello che ti è rimasto dopo lo vuoi mettere sulla coda? Sulla coda, che c'è spazio. Ma allora non sono Tu hai 16 battute. So 8. No, 8. Perché tu mi chiamassi e dicisti 8. fallo il doppio. Doppio perché finisce dall'altra parte. C'è... Vabbè, 8 mi sono. vabbè, allora iniziamo a fare questa cosa. Bravo. Quando è freddo te fa sospirare. Scioscia, goppi ferite, le creature in Africa, trasindi il raffico, rimitra a Tripoli, mettono limite, cacca in devicola, si straccia vita per un piezzo e scende, pensici, che tu sei vento, e quando passa manco più potente può fare niente, a dente strette ci teniamo la vita, quella che è scritta nei libri i diritti dell'uomo, o popolo dal fuoco tira innanzi senza manco come, l'orma fortuna mi sa che li terra, a due linguaggi che sta fame a guerra. Bella. Questa è lei, questa è lei. Infatti. Allora, a nome la fai sentire e poi io ne doppio la doppio e esatto. metto un'altra sopra. Ok, sì, sì, quello così, sì. È carina. Fa sospirare. La pathos. Scioscia, goppi ferite, le creature in Africa, trasindi il raffico, rimitra a Tripoli, mettono limite, cacca in devicola, si straccia vita per un piezzo e scende, pensici, che tu sei vento, e quando passa manco più potente può fare niente, a dente strette ci teniamo la vita, che la che... Ciccio, secondo me ti conviene distaccarla sta cosa. su perché... voglio. No, ma da fa Aspetta, ma voglio vedere sta cosa. E ho detto tutto. Come fai? Adesso è il momento di panico che già c'è. Emozione. No, ma te la fa a me però. Vai. Vado. Come si chiama Uè? Che vuoi fare? Giusto la parte finale? No, no, faccio quando fare una volta. Ok. Con gli occhiali sei più vero, perché sei Lo più fate grande vedere. e esce Prendi, l'esperienza, prendi, capito? oggi. Esce l'esperienza di vita, capito? Uno perché non ci vedi. Che si fa quando è freddo te fa sospirare. Scioscia, goppi ferite, le creature in Africa, trasindi il raffico, rimitra a Tripoli, mettono limite, cacca in devicola, si straccia vita per un piezzo e scende, pensici, che tu sei vento, e quando passa manco più potente può fare niente, a dente strette ci teniamo la vita, quella che è scritta nei libri i diritti dell'uomo, o popolo dal fuoco tira innanzi senza ci mando come, l'orma fortuna mi sa che mi terra, a due linguaggi che sta fame a guerra. Curra là, firma chi vuoi sparare, passa per l'anima, fa la volavo tocco cielo, e se tu costa la papà diventa mio, voglio c'ho cuore ringo bene che bene ce l'hai, e come io solo che squaglia neve, l'indipendente, Stasera t'aspetto, se arriva te sento, vieni e scirocco, porto calore con male se blocca, vieni e libeccia, su Santa Mesa in strada marca seccia, vieni a carizza e fasce chi non ha mai venuto, io furto e vita, e la critica va tutto quanto, è troppo tempo, che sempre più convinti a mannanza, però ci hanno scordato lo vento, ci hanno scordato lo vento, libera. Credo sia lei questa. Ma la dobbiamo. Cura là, prima chi vuol sparare, passa per l'anima, fa la curava tu fucile, e se tu posta la roba diventa mille, Voglio ci vuole rindo bene, che bene c'è bene, e come io sole sguarda neve, vieni pulendo, stasera ti aspetta, se arriva ti sente, vieni scirocco, porto calore con male se blocca, vieni ribeccia, su Santa Mesa in strada marca seccia, vieni a carizza e sfasci chi non ha mai venuto, io furto e vita, e la critica va tutto quanto, è troppo tempo, che sempre più convinti a mannanza, ma ci hanno scordato lui, ma ci hanno scordato lui, libera. Come deve scrivere? Sisio o Ciccio? Sisio. Certo. Sisio. Chi è che ha scritto Sisio? Ci stavamo rincorrendo da parecchi anni con Luigi per fare una cosa insieme e quando è scattata questa cosa del disco c'è stato il pretesto e poi quando mi è stato proposto di fare un wind veramente mi sono sentito a mio agio, no? Perché ho chiesto al vento tutto quello che desideravo per me stesso e per tutto quello che vedo intorno. Vorrei che il vento passasse veramente come un beneficio generale, no? Quando ero piccolo vedevo un cartone animato di uno che buttava un vento con una polvere d'oro e questa polvere faceva diventare buone le persone. Quindi sono stato felice di questo, spero che vi piaccia.